kia Mwamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda umsialia utagiti showroom ya itonigo enkale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa yigakurigiriya amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kindi gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitemba Television ekeonga kia Mwamogusi.
Njoma na kirwa balimu orosagirwa Nyamira rwa KNUT ke orosagirwa rwa Nyamira South na Nyamira North sub counties amangana nale abereka gutara so mutandao igoro mwalimu omonene onyanchoka ngana iteto mwalimu akamumisa mono bakakarwale kerengo adare kunyara inje buno monogeri nando mogaya ni bwabalimu aba bonse na temire gukora utafiti yane bakana tumeda abantu bane ground ese school bamanyanga ngikegendererete muntu tigakire tururibaga ochunguze ekoro omuri twito okorogna the Justice Service Commission oyo dorigete gas nagende to chunguze na mwego na kwa mapema CID njaji eto negende to chunguze na entu abanyene ko to chunguze eto erenke toke na igura mangana mata kono kukwanu na balimu abaito ba TSS ni balegire na balimu ababanene nduta eto manyama ngana ayu na kunya kwana na mahene balegire usenati ikobono nduta kituma ngana mangana kweta kwabirase omochando yo bwe eriogi orobotirwa rura sembeo nomoriki bwe kiama kirija Kenya National Union of Teachers omo Secretary General Evans Obiri kurwase county area ya Nyamira onyara koba gakurwo koboria gocha sabarimu na baibori abigo habamenye kurwase chinseme cyo banya abatoereru kerobotuki bwe rimorio kabune nchira yamo yogochia ko unenkia ninki kerete mwarimu oyo mo onyate koboka gotigerwa chingo maritu korigoro amono mwarimu monne bwe sukuru ya Nyanchoka Comprehensive ase county yo asekerige kagere unanigo anyoretwe ase emeremo ya kiombekyo niko bono yatabiro butukini go bwacha kigo chikwenekia buna obwene mbochi gotoka tokoskabosyo mwancho bworigeria niko bono abana boda boda nabo igo omotenenrio bokuru asense meria ya Masaba North oyo manyekene una Dominica nyarako bakagwe sokya na kurwa okoboria gochasa babwatani bonsi be sector yo ya boda boda kone kya buna chinga kechiga abana ba chirenka somotumuko yigo mwenge bwerusa buna nkwerusa na nebare nebikore biribira ache kone kya barabugwe sonania ase ogosaria na goturubania amagimabo osanga no muri kitopoli kapokara nigo egatia babori boigo banyarako bagwe soke na goteba chinga kechiga nige serikali ebwente kobeka emirobero yo korobia obugima inde bachikutwara chinga kichinyororo kero bagendrete gusangana abana baiga ase chinka chabo ejinga kichiga abana bachire siko asumutima komoke uyo manyakantemna halftime nigabe buri bagenda ko bakuburwa kurita abana babona ko barinda chinga kichiga bari asumutima ko yiga abana tigabarendwe na kero muntu moba abana bakoigwera abaibori na mwana ndo bwanse koigwera moibori na ne skuru ni garo mungaini kurenganamo n'umunyakirogo wese taboda boda kurwa soro sagirwa Masaba North Mosque Dominic Babu igagendere ko bagakubasaba abana boda boda abo bagende ko bakubwatanirwa amone bikora bitari byasa matukamagega ko bamayiso chinga kichiga cy'umutima ko yigo mokebwe halftime baira abana babarundi ngora ba misonde ba minimize accidents nande babwati amajika itotobegeta traffic rules na majika boda boda stage mbali igarure kuregetini na kubabolia abana boda boda kubwati amachiko asabaganire gutaba abana baiga barasumutimuko chipigipigi korundia
ebiasara ebya boda boda mbibwata amatemo omwana wansi wasoire ebiasara ebigonjire chibesa gocha korwo negetiro igona abaibori na intumuna stakeholder n'abagambi n'aba chief na security matokonye abana aba boda boda mbaso abana abesukuru mbaso azebiasara bya boda boda elinde basome amasomo namaya asinse Muyende abayobori bande nigo bagendere ko babakuburia umwana nyaruka kulitwa na kulenda bwikirano eli gutanga maritage nkyo engane yiga yabana kulendo nigo yasingirirwa mono musina chief we education yiga ya Keroka Township uyu manyakanta na Tom Ndege saruro ogukurira gotindi gochiase abana abo baranyareka baba gotoka bagwetana na imeyo umucyuyiga okeroka isekebe skuru kimorocho moko bogori omwana bwo bwiseke nandu kwa suspect ringo mwana ono ibwe skuru igabo irigo chiasabe kakyagerende nayo nitukeli manobo moibori kani omumuro yo boda boda ngatikana no mwana oye nyaruko moiseke arasoma esero kese ni ane it is a must nga mwana ta yora to ko bwe skuru ese chiporo bur tepos gamoring for such video shows na mwana ndo konya koranda randa Keroka it is my work igera to komera na bana na baiboli batebi abana baina nyomonto gocha Keroka for a business yagocha na koira naka na sinse Muyende nigo Ndega gendere ko bagakuru ogukurira gutindi ochasa baiboli bali baranyare ko bakubobwa tukabana ochaze chindoche nane nechinga kichamo tuko egento kelia kirabo bekase agote olengana munere nigaba bulje ko bamaiso nane nechinga kichiko murakera omutindi ogendere ko betense miyorogongo rwagusi mache tayo chindoche chisegi chansire ku chindoche abana chinyaruka timbasa kanyora mwana kogenda roche ko chakira saa 12 ngana macha achikuoye eginko report rigeta sinike obwanjite kyagatembe kuroiga ime ye account ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara Mancho morigeria totikarita sengane yo yechisemi naboigo ase county yo ya Nyamira nigo bono omotenderi bwa bana kuru ase sub county ya Nyamira South Billy Adera neranyare ko bakagwesoka na kuru kubore gochiasa bonchoreria ande mona ase chichiro au ha ase county yo kwaneke una chinga kechigabo ko barenka somotumuko igo mwenge bwerusa tibari gochia ko baoneria ebintu biri birache goturubania amagima abo kero bagendate ko ganyerera koranira ase chisemi chabo nigo boigo haruro gokuro gotindi gochiase bonsi bari bakonia ayatancheire na ryo gotindia unatiba chikokoro bonchorio bogo chiasa bana baiga beche skuru muri kitofat gad gisemba arga no roboti ro century bwekirana Rokiwa korwa sichukuru au bacha kirebene erusa enyenge yetamu entanga ninigo abarai babarimu abaobisa babana na boigo ebitabo by'oborende barure obosemya bwabo gochase aborokiwa aboigo abaibori chingakie chicherusa kama vile sheria inasema Children's Act section 14 watoto wanayo haki ya kucheza leisure. Kwa hivyo tunapowapatia nafasi hii tafadhali tukumbuke na iwe kwa njia nzuri, iwe ni leisure ambayo ina umuhimu kwao ya kuwasaidia pia. Tukikuwa tumewapea hiyo kazi ya nyumbani na wangi na ndio waende ichiro, najua hiyo watoto hawatapatikana kwa mikono mbaya. So wache tuchunge watoto wetu, tuwafunze maadili mazuri. Abaonchoreria baria bakonia ebinyugwa nigo basabirwe koba maiso tibabaisa kobaoneria abana beskuru naboigo abaibori baboriwe kobarenda abana babo bya korwase ebintu biria birasarie amagima abo ibintu biri mutanda ibesana bigwegeria abana chikali chimbe otwera uzanga baye buri baito nonye na abana bozanga nesimi bose laptop nzo berege ndugete dabita tumwana mu oringa amaeno mwana no sabe laptop uso sabe simye nene smartphone na masomaro usine bintu bida ko so ngao ebintu bide biro ko kwa pornography bila salili abana. Na tunaomba wafanyabiashara tafadhali, ikiwa wewe ni mfanyabiashara na biashara yako ni ile ambaye wateja ni watu wazima wenye umri wa miaka 18 kupanda, tafadhali hakikisha kabla ya kumkubalia mtu yote kuingia mle ama kuwa mteja wako, umehakikisha kwamba ni mtu mzima, umeona ID yake kabla kumuuzia pombe, kabla kumpa service yote ile. Nonye nigo abaibori naboigo abana babo baboriwe kobeka umukya asesegi yokurwania amarito amabema naboigo amarwaire ande amange kwa sababu kama Nyamira County at the moment
karibu kila mwaka tuna about 3,000 to 4,000 teenage pregnancies. Cases za defilement zimekuwa nyingi area hii ya North Mugirango. Tafadhali wazazi, chunga watoto wenu, especially soko, Ubwali, Ikonge, Sunday, Wednesday, siku ya soko watoto wanazurura sana. Tafadhali jua mahali mtoto wako yuko, kuna magonjwa, umesikia USAID, hakuna dawa za HIV, watoto wajichunge. Chinga ki echecho nigo ensemo ya matatu baburiwe korenda amachiko apara erio korenda amagima aigaso muchinyamira naharira abana bange baron transit asoko genda chinga cyabo togosaba abarundi kigali bahire spitienge linde baiki abana chinga cyabo bya Hiko ripoti ya Gatembe korwa igase bunge ya West Mugirange yegotoka imeye kaunti ya Nyamira Njefat Gadi Hisemba Toskabosio mwanjo murigaria tokore na se kaunti ya Kisii haso mu MCA we wodi atabaka mheshimiwa Jim Kenyanya anyara ko bakagwe so kenera na kubwato ko bosemi ubega go chia saba ibori baine kebuna nko baikabarange abana babo chinga kechiga barenka so mutumo koiga omwenge werusa na bego kwandra magendro niko mheshimiwa Kenyanya abori abamenyi bensemo yo ande monase chinsemo chiri chinguru chumuro West Machenya toko bachigo sarika sege kabono ni gadire lego chokone kibuna umuroberi yo no chikoligererwa kwane kyabuno borabu mbochikora na sensemo yo kubakonya abamenyi abo kwegenderia se amagima babo tambe Ncheno mheshimiwa Jim Kenyanya omo MCA we wodi ya Tawaka imiye county ya Kisii abana baite bachire chiaftam igonta ite gusaba abaigoli batekike abana baito bona kero bali chiaftam amatukaya make amandu chinga kichiga there are a lot of things we andrete lakini hata ite toba bekange elinde to monitor their movement and to encourage kiagara umwaka wa kwa rogwa sana yenda ito teba tiga tubwaterane akoranga abaigoli nko babaranye na bana baitu yenda kenna takako agoteba nkelinga ntua ruete form chebasari ase chiwodi chito igonta gete ngakira abantu bana batabakambia mono form ishinga tenga chia elire ono ne process yendi chia chiri enda ete ntebenga abantu bane be wodi especially ase kenyorogia St John Gosere ana roba ko improvement sana yoro ye stima transformer ya lenga roya tualito muchando lakini na made some efforts asoko genda se office ya Kenya Power the officers concerned, regional manager, and county business manager, I think they acted very fast. And as we speak today, transforming Injalete to Ekabekwa, Igavanto Minto Gosere, be assured in Omolero, Conyo, Ramoleki, transformer, and maybe a team will and they all connect. Morale, merely 1 or 2 days. Elinde chiche eva connect yo molero Tokoska bosio mwancho murigaria sensemo ya siasa bono nigo abarai na bwega babwatani be kiama kia UPA korwa sorongoriga rwagusi bakorwa mono murikyo mone bwe kiama kyo ibo igoro mokonyi bo speaker se bunge county ya Kisii mheshimiwa Jacob Bagaka nigo bono batebire kiama kia UPA na kirachi kubwatoka etiquette yoburaibuense gochia se omheshimiwa Fred Okengo Matiang'i asebono batuguteirare chinkwana cyo murikyo mone bwe kiama kia Jubilee mheshimiwa Jeremiah Kioni hoibo igo nero nyatako bagakoraria asekiria nige kiama kya Jubilee kireneganga yo komwa etiquette yo koriyo buraibuense ase chikura kinene cyuma kabwe kirubere 25
ibere gochaso Mheshimiwa Fred Matiang'i okwana chinga kecho na barikia mangana ase chiabisi chinene chekiame kyase county ya Kisii nigo barokande ko mochobo korari bwe serikali ya Kenya Kwanza insio buraibwaye Mheshimiwa William Ruto asibono batebire gati yemirobiri taraikirana nigo Mheshimiwa Matiang'i onyeka gochakonyora obubui ase chikuru echo chiribosio nigara chekorongia gati ya mangana yubuna gotumanyo Murikito Daniel Antiri kubatikana nechinkwana chomo Secretary General wekiama ya Jubilee ya Kenya Jeremia Kioni chokania komwa etiket oyo kabiro mwaziri w'uburindi bwa imaga Kenya umusike Fred Okengo Matiang'i asogo chikoligia ekirugo kyobora ibwense asobo choli bumwaka bwekiri bubere na 2022. As a coalition or as people in the opposition, we should be able to back. And I see you looking at me like you want me to mention the name. And I don't need to mention the name. You can mention the name. Ni jina gani wamesema? Matiang'i. Wao wenyewe wameamua wanataka Matiang'i as their presidential candidate. Magoroba ya lero abana siasa baiga babwatani bekiama kya UPA kurwase county ya Kisii asigikaro ase chiabisi chekiamecho asobo gatagati bumocho bosongo nigo batu gutera chinkwane cyale na kulira buchakomwe tigiti omusike Okengo Matiang'i kurekiama kya UPA asekiribuna ekigana kikiama kyaralekanire gutwara chinguru chinyenge na igombaganetie uchakomosuguma asekiribuna nigakorete mirememia chinga kyaringe umwazire iga Kenya. Ni moja wetu, ni mtu ni kijana ambaye wakati alipewa kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya kazi kwa kujikakamua sana. And that's why we are saying we are not proposing him because he is a Kisii, but we are proposing him because he can work, he is our colleague, he can deliver. And that's why we are saying Matiang'i for UPA. So we want to make it very clear that the candidature of Fred Okengo Matiang'i, who is inspiring so many people and young voices in Kenya, especially the Gen Zs across the country, we want to give them comfort that the candidature of Matiang'i will be under the UPA party, but working together with several other parties that think that Matiang'i is a fit for purpose when it comes to 2022. Bamentabuna okoligia oburai wense kurekiama kya UPA nero yoka epara omusike Matiang'i wenerete gutacha bunenchiremo yokonyoro bubui intumno mogusi ntobasa uchara kanande gutwara ebintu binde kando kolengera limo ntondo ndibwense tochi chamo asengencho yoko support omweshimiwa Fred Okengo Matiang'i namanya kuwa abantu bagotabanga tuligie saiga toko ngakitola ligie saiga kero ekere saiga rororo nabantu bagoswa saiga bono nturu chikorosi nyombe nde ngao asense mwende nigo baragikiara oburai bwa bono ense ya Dr. William Samoei Ruto buno murai wense kubwatekana no gukonga kwerigori ryobogima gati yemechandinde ao nabakwanira gosemeria ko burai obuya ense yomusike Fred Matiang'i is the only leader currently who can be able to change the country and be able to stand firm and ensure that things like housing levy, which until today we had the Minister for Lands talking about that you are contributing and you do not have a right to own that house. And we are saying Executive Order number 1 for Fred Okengo Matiang'i when he becomes president is to scrap the housing levy. Number 2 is to take away these things we are calling SHA, because that's as scam as it is until today. As we speak today, people are going to hospitals and suffering under this regime of Mheshimiwa Ruto. And we are telling the people of UDA to pack and be ready to leave power because Honorable Fred Okengo Matiang'i ndiye raisi mwaka 27. Kama hujazoea uanze kuzoea mapema. Aiga nigago chachinga kya maberera achakire gukina bosio bubochori bogocha achinga kya barai awo baigo bagenderete kweruberia asoko ira mabaga awo asoborai nkurubodrege taseni kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri. Bemano Murikito Daniel Ontiri na roboti rasenchira yobo ikero mwanchu murigere gwikiragwo no tokero mutumo komo kega ase studio ya kabere toskala kuna tora sensemo ya kabere namange. Getemba Television ekionga kya Mama Gusii.
Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetra seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Karibu sana naendo mwanju mutegerea sensemega ya kabirimbi ya mwana soko gendra gosangana into nabona togosuka bosio abana boda boda be sector kurase stage stadium wose ya Gusii Stadium ase kisi inse ya Kisii municipality niko baina kia obochori bwa bori tuko riarero ase bachore gati ya barai bari barachi kura stage yo ase egeka kie amatuko arebosio oikirana asome goyo hoyora na kobakirori no munyakirogo bwekiombe ya sector ya boda boda kurase nsemo ya Kisii municipality onyarkobaga koenekia obochori obunigo bwaba obobwene no bobwasioku Josephat oyo nyarkobaga gochorwa gochigotendre stage yo ya Gusii Stadium nigarire gochikobeke mekiyo koenekia usokobeko mukya bwo koenekia bune stage yo usaba bwathani be stage yo mbachikonyora obwene bwabo bunagotomanyo morikito Brian Nyakundi. Bana boda boda kurwa ase county ya Kisii nigo batwara libaga bene gochora barayi babo abwase umorobiri oyo oragwa na Brian Ogaro oyore umunyakerogo o Kisii municipality abwase agokera obochori obu gokorekana asinchira iyo morembe asa malieta nkuru kwa Ogaro Brian inchomo chairman bwe board gose electoral board Kisii municipality Transcorp igoli tukolia rero ntobo wabe tokonyora bagombea tofauti gosaba gombea mbalimbali abonse asbale ngebinyanganyiro. In fact there is yalengere tough yani nga bale bwata competitors okomonyokani nkuwalengo no muntu narubune kuleyemo ogendaka lakini rende egento gyoka bale gosaba no molembe no bwanchane abana abantu banchaine na inde in term limit kosobisi abakobera expire bono buna baba elected rero paka 2027 November 1st 2027 that is the expiry term ya ase oboraibu abo bwa Gusii Stadium ntubono bune board ya Kisii municipality obochori bwa katogo kora ebore free fair and transparent kero montabu ancharanete nonyemba libabuli tukolia rero mbanchirana na inde baba iroko boko batebirete kababwata namo basuki stage ya Gusii Stadium elinde banyale kwa chief ebintu biri batagete bosibiri omochama atagete gochikokora ndiamon. Jafet oyochorwa koba umunyakerogo bwekembe kyabana boda boda abwo kurwa ase stage stadium nigo aliera yogocha koenekia unanigara chiko konya abana boda boda banyore obokonyi ekero baraganie Samarieta Jafet Jumbe mugeni stadium yani stage stadium stage code number 54
na tabire mbuya mono ase viongozi bya IBC bikaga butwa kichikura tikori rero sengi njo bachire kororanga chikura chitogwa kane chire transparent na ande bakikishenga kire gento mbuya kere abashirika bonse be stadium bali bali ngega bakata kwakekura ngambaira ningambia mono ase ngencho mwanchorire egere nyari kubara konyaende secretary ye stage ye marode mna na baraire buya sensema yo ba secretary ase go bono mwamwa mbeche manye ino nago kire mwanchorire nintake kuba korregas egente getangani nintake tonyore ribaga ndire tubwatensa iga sichigali chigotenera intungwa kana toro ushuru ase county yeito wato ribaga isa iga sichipiki cheto chigotenera bisa ine tobekerwe shed ribaga riga iga wato seri chigali angenye iga chuka ase isano egera tonyore ribaga toro seri kwe shed chipiki cheto chinyale gotenera alafu ase senjo stage ya netibwati bantu bange registration ere iguru konye irani tolensa ake egera tonyare konyora abantu baise ase bono ege togo sabachiri 10 akina boto gochirani mpaka isano egera tonyora abantu abange ntobwate ne welfare picket bya sana ya konyira abantu abange ebwata mune mergo round iyo yakonye ko warachi pigipigi ase bali batabwati balikire ase bali balikire bado bali se stage tutaite bachikoriko tutaite bagure chipigipigi na barubo banyare kweli kaboka inko ripotoli egetasinikia agetembe korwa ase county ya Kisii ereteriane Brian Nyakundi. Bemano murikito Brian Nyakundi no roboti rwa senchira yobo ikendo bono togoska bosi mwanchu murigeria masenato mochore esio kenyuri okwa na samagacho ye bunge ye senato mbasorero ni garigirie kobo tukibwena kiwe ase chinya gitari au che serikali ande mono chirichira sensemere informal settlement mune nchira yamo yogo chia koringoria asengana yabere gekogero kobanga nigo obonchoria bwa bana bakebo se child trafficking bogendreta se chinseme cha sa tebiro botukibo cha kiweri morioka mune nchira yamo yogo chia gokora umochandoi. Allegations of child trafficking in government health facilities and informal clinics. Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Health regarding allegations of child trafficking in government health facilities and informal clinics. In the statement, the committee should, 1, provide a detailed report on ongoing investigations into allegations of child trafficking facilitated by staff in government health facilities, particularly addressing allegations that a social worker attached to Mama Lucy Kibaki Hospital has facilitated the sale of multiple children. 2, outline the disciplinary and legal actions taken against government employees found complicit in child trafficking cases and state the collaborative measures in place between law enforcement agencies, health authorities, and child protection services to dismantle these illegal operations. 3, provide a status report on the licensing and regulatory oversight of private health facilities, explaining why unlicensed clinics continue to operate unchecked. 4, submit a list of licensed and unlicensed clinics in Kayole and other identified hotspots in informal settlements, outlining any actions being taken to shut down illegal clinics allegedly involved in child trafficking. And finally, indicate the measures being implemented to ensure compliance with health regulations, as well as the closure of facilities involved in illegal activities. Senator Esther Okenyuri, MP. Thank you. Tukuska basi mwancho murgeria muraibwensi ya Kenya muske William Ruto asetaru ya magendro yegendreta soro kongorwa Coast nigo hakwanire ukone ukororo kwa baraya nemono bari bachore bage siasa kwene kebunango chabaramo kubwatrana nenjire mu yogo chigwekirani obakora liboro buyago cha 7 inchi niga aborie abarayi kurwa soro ngorwa Coast kubwate siya serikali ya Kenya Kwanza
koria goikirania amagendro ni garenge koenekia okuigorwa no gwasi origo kwigatia amagendro ase county area ya Kilifi. Hapa Sabaki tuko na mashamba kadhaa ambayo yameisha lease. Zamani yalikuwa ya watu binafsi. Kama county, Mheshimiwa Rais, hatutaki kurenew hizi mashamba, tunataka turudi kwa wananchi ili wananchi wajue. Shamba ingine, Mheshimiwa Rais, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nataka niwahakikishie hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena. Tutatembea pamoja ili tuhakikishe kwamba Pwani Kilifi haibaki nyuma. Mnanisikia jameni? Mimi nasema hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena. Na hata mkitamani kubaki nyuma, hatutawaruhusu mubaki nyuma. Tutawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Tukoskabusio mwanchu murigeria sensemo yobochenu muwaziri otenete wizara yobochenu Dr. Deborah Baraza ritkoria rero nigo aikira na bosio bwe bunge ye senate rikoiraniria amaborio hane mono kubwatikana no butukano bwabere bokweneki wa somoroberio muyebo kubwatoka obokonyi bo bweni social health authority sha okwana chinga kecho nigo muwaziri anchiranire buna ekatie mechando nero ya enekiwe kero kyo gwikiranirwa ase nchira ya bene kumoroberio yo asebona arireire gochokobeka emeroberio nabo gokoria kubwatana na negatia babwatani bande kurwa ase sector agochia kwenekia uno moroberio yo no chikoba konya abananchi ase nchirerengia NHIF debt. And so what we have done is, together with the Social Health Authority team, is having routine meetings to see how we can have a payment plan for their NHIF debt. We are engaging Treasury. We are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. But as you can see, first of all, is that we are paying them on time. While we had talked about 90 days, we are actually paying them within the 30 days. And when you engage them further, the problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. The challenge was on the claims management, which has been addressed currently. Mwancho murigeria wikira guno tuyikira mwerio bwe emesa ye kionga chinsa inye obotko bwa rero ngo gwakira mbia mono ase ogosangana intukuruto wachagete goikira boniga nchenkuru kwa Clinton Ndigi Wilson Makorenera to bwatana kurwa sensemo yomono we manyero na bwego mo director ne Villa Kariri kuri studio ya Kabere waneke buna marigine chibichango chara senchirengi atoko andre botko bya abwego gandra go twaro burigerio bya wemero beria gandra ta sembeo ya Getembe TV. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tempo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon
sky blue na bwigo na green. Ubutambe bwe mabati liga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo okunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyari kwabo gukwerera amabati yo akomenya sigika ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex niyo muchuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom. Bwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetra sechi namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television